Anar malaka niam kana diala content baru ani lingua seme ka Nuer online TV channel anda maduni shan kodnyak. Lerin kono ba lingua seme bana ruac ke warga ɛncaa gor. Warga mo jendan banyo yekel, you know, very important warga. Warga mo bere we ka Nasir dio je ka korga de pa we chana ilingano te kanere ya kuany. Au yed natanel ke natanel yed la kuer kum SPLA IO gwada ti dakoma char te re ti jenen ka jen lera me ba taye dane cha kuer ne galwale chaje wu ke je be lat kana kuer dien ɛncaa kula kwany ka kum SPLA IO la men cha kwanya la commissioner ka Nasir chi ko ne no te ga war gandangro ne ti cha go ti cha na cha re jak ke je barai na chi konte ka war gardian gwase me mi banyo ka kwi community ka mentre wi ka Nasir chi na chi ka nyuren wala ka jom chalat no chi na nyur kel karamadan na me cha kwanya la kuer chi ka nyurten chi menen yen ma gwase me chi community chi ka nyur chi ka nen yen men ka jen turne mene ba mandane ka lat gwase me ka jen war ga me be jen nyaga yekel ka biya mandane le ro de biya yu ngaje no ngum chi ora lat shika nyur lo chikan duol ko dio je shiarol mto chaine ne michi tuok ere rol kameda na chituok chikon dia ngaje no cheteke rwani ti shalare no cha decision e shalat na tenelo yet charge accept ki charge gur no ka warga yenyam e chikonen chala de wone ne shina shika nyur community ndangro chikala no ala na tenelo yet kana nyur ko community kena nyur kene ten content rai wishin binami misha nyur alo che nyur ke da do bodanan wo che galwa lew da je kula la commissioner dung Nasir no da kula no wo je ka kuje me no yo de community kula okay mu je galwa lew ka kuje me non ne galwa lew ka kwine me ka barwa kana ko raje na tenelo yet kene ten content atila jiwich ke community jena kula te ka war gande ko neji kon kenen me shi ga barar midit kalar kenen wone ne chaja gorno men chalat natanelu yet cha gorno baje gor you know dio je kon mo chane ngaje ne ko cha natanelu yet cha jogono malade mo chine gor ci kon mo chane jenen ne ka dobe dane chalat keje ala natanelu yet taye dane che roi ke jene ke taye che warga gor ke je ci kon dia la ngaje no can agree but che lat you know che lat den mission mo natanelu yet gwade dane chi me che warga che gor no ci community ci ko react you know je natanelu yet wudume ci community ci gariya ko jen watel ne ci roi kan roi ke diene te rami mo mi ci roi ke je so kuji mo cha jogo no chine roi ci la chine be accept no te kwer mi jidin mi ci kwany en kwer mo chine gor no bine no ne de content ka Nasir la nuri ci kan la no ne na tnelu yet kan roi ke ne so kuji mo chine warga yeda ne ci gor chine rejak no chine bi chonga je kel you know ajen dobe dane chi me chi ngare lat ke je den ko kore chi community chi go nyurten no mukule te ka rai link kon mentama en community go nyuren wale ka jen shanga welkel ka pai baro shanga baro ka pai welkel shang baro ka pai welkel ron kin dangro jen dangro de dich chi na chi nyure wichin winami chi kan warga mem ba kwenen tama chi kana gor no bana kula wogati ko kien so chan war ganda nen shikena gor gwad me chan je kel ko de konti ke ngai ko ngum chalat ko war ga gwaz me no brodu chu gwi ko dong dere kwen dong mi gwijije be je gorno be je lele mes ko be ak kula nen ka do brand yen nen ke je ko ngai kono no mite ke mi ben gor je no de kon dial de konti ke lengten no gwaz me chimnen kon mo jen war ga me ka roi dana cha gor gwazeme gor jeno brodu kebka bitin konin chalat gwazem bikeling ko en letter cha gore letter mo kan ideal no ramadana gor warga gwazeme ni
Ramadan la kuäär chalari one to Nasir communities, accepting the voice of Duak and Nasir community on objection of our appointment as Commissioner of Nasir County, South Sudan. Rama Gorwar game Gor ne ko jene che community order rani kenetup che bere jak ke che blok no ka gwada na chi nyurtin chicken chi community chi kana no en kon gwada meni chine goro men ne men ana cha men cha gor o yeden o che kuäär che kwany ka che galwale che je wo kan chine go so right now letter ku kono kwena me bakwen yemeni warga dana cha gor Ramadan kuäärɛnpay kuany and kuäärɛnpay kuany gwazeme chale James galwa yen bech James galwa yen bech letter me che gor me bakwen ka biaje linkel yen dial. Dear all Nasir communities, according to the letter written by James Gatluak Yenbech, he said, I am greeting you all in the name of our beloved Nasir County and wishing you peace, love, and unity in the name of our Almighty God. He said, I would like to thank SPLA IO, acting CNC, Oyed Nathaniel, for trust bestowed upon me and appointed me as Commissioner of Nasir County. I, James Gatluak Yenbech, based on the Article 29.1.3 and Article 28.1 of SPLA IO Constitution, have well received and accepted your appointment. The appointment which I well received and accepted is objected by Duak and some of Nasir communities, for the reason saying, we Nasir communities granted that we will stay with the current Commissioner Gatluak Leutip until the release of Dr. Riek Machar and other 7 detained. We will not accept any degree from current CNC of SPLA IO for the removal of Gatluak Leutip from commissionership. Though the reason was unlawful, inconvenience, and out of constitution, I have accepted their voice, since no one is greater than his or her communities. Sincerely speech, James Gatluak Yenbech. James Gatluak Yenbech Ramadan shi warga shi gorgwasame warga kukona gwijene chela da gwano ne jeni an duobadan shi kwankaje ala kuäär ka Nasir jeni shi accept ka tugde cha nokolong no ko kenyam che mal che la ne dial jeni shi lore te da long ka Ramadan la Commander-in-Chief right now on behalf of Dr. Machar, acting chairman, Oyed Nathaniel. Ajene kata dana shianget keja kashia kwany keja ala kuäär jo mela da jen commissioner dana cha kwany no chi James Gatluak Yenbech Ramadan cha kwany chela do nena based on Article 29.1.3 Article 28.1 Kakuma SPLA IO Constitution ko roina kungu ka Constitution ajene cha taye dana shia kwan kaje shia pon kaje chaje accept kaje chaje nok ajene dundo te kamishi community and tatin menshal ka Duak community kan ne tungware wi kan Nasir communities chikan la do ne chen kuäärä me chen bukan ke shabetaka ha she looked in kaha duno kenene Nasir community kene nong ne commissioner Gatluak Leutip tinwal kene betin amenemi cha Dr. Machar cha jelun kene dangbrotin konin terete jen amenemi chi looked in cha tok ke chi Dr. Machar che berar jen gwadadan en ba Gatluak Leu ba je kula kwany no she would me mishuwarga gor James Gatluak Yenbech jela da jojen wonene
a chang ne men che to constitution and go de watch a jene che accept che community da che accept ka joran kalat ka je ano cha kom cha bu kamran te ramba kame a jene che nok pan man cha lat ko no yet du no community da dine jene long den appoint men dan men cha appoint ka je a jene community du mi chi ken reject ke ka laro no ko tin a jene mo cha accept right now so ko kuje money chen bu wi kwam bi galwalew te bangod wi kwam jaram dan bu ngura la commissioner wi ka Nasir amenimi cha dakhma cha ja kon luñ kenetin content cha yen kere ti jen so jo me shalat ramadan cha kwany James galwa yen bech ka jo dana cha gu ke jen odong de kum daro nyam go jala kum SPLA IO milin kon me ka tok de ala community tiken ka chong ka tiken ka long medit mi ka la do shine ram shine gor cha ka de question natinelu yet order ran che tup che jek chere mangai kona order che tubeno de wude me michal ga James galwa yen be da la kwer wa che jek but do no chi community kan la do ne reason da na shine gor ga jen wo de galwa lew de je wo ke je o gone no galwa betu ye kwam amenemi chi dakhama cha ja kon luñ rete jen mi je barare yo chang la wo beterek but right now gone no cha je wo jaram dan betu ye kwam chan na men gujbe man dan le rode chan men guj keneme no chan men guj metot right now ka men che guj ka pada SPLA IO kaniten kontin tinta ka pada SPLA IO ka ta dan cha appointment lat ke je wude cha kwanya shio ejen shio jeka che jek batte ga mugwe kene je manyam natinelu yeda wajan kana right kaniten kontin la community ko jin la na la ka consult la roji keke biga jogono te kon kam kon lat eyo mi sha kulu nyur bina kulu te ko ram mo baje leli baje woch me cha no no woy ke je den bay chu woch but dikri mutop ke nan ran chit ke jen gude shal ke me Gatluak James Gatluak jen ajeni kan jenen nana gwade dane me chal jeten James Gatluak yen bech no jen cha jen gwade dane kwaila kwanten James Gatluak yen be chela re wonene ka ta dana cha ko ngeje yes ngot ano te natinelu yette ka long ko dera mo dera ponya dera je kwany but mi community jalare no yes bayik chong ka jog ko de to community mi gi kene ci community ci gane gi no dong na me go no quote kana but ke ci jena dan te natinelu yetten gwenje no le structure mi jidit but cha look a community so ci Gatluak en pay kwany James Gatluak pay kwany chela do nene ko kujemo chaman chala da my community chaja accept ka chanok so galwale jaram dan bungo dwi kwam menmi cha dakma char chaja konluñ so jan do badana ci ken solve ko je ke do badana ci nyur ka je ko community nyur ken ci ga nyur ci menen yana mo ka jen tourne ci ga nyur kan di algwakel kala ken no natinelu yet chete ka chonko dong der ne ken chene konzol der ko roi ken de ne nyura as a community ki as a kum SPLA IO dene yo de ne kwara manong ne de ne kula accept ki de ne kula agree mubene nyam ka je ke chene bon nyam ka je anyong men do de ne gwe ke long kwa me community gwe ken no ne dakra mo char mo kana kon luñ bayene min teram ba wi ka kwera ko ngai kon diale galwa lew ram kel mo chile long ngai kon te diale kon te to kanasa do ke wide ngai yena boka jen court case antame ano ramimo mi gwe ke no jen ne che duer che galat ci gam dana ngai kone no gor kuma jabane no chaja gwan ka tungwan te ngai kon no ka ti la kai ni chi ka tuok kan kind ti ka kan chare la ka kuma mu gor jen o de kan de kan ka kep ka bom ke de kan ka mach ka long den ngai kon ti diala ka la ko mite ke me ba jik tene ken to especially ko la jukume goin ken galwale wono jen eram ken mi chamu ke yuchen men chale ngono che potkang ke yuche ga jage kan yuro to cha like men melat ken yuro to ne ka yuti
ti cha gu jeno ken e ke yu ti cha non ko do mi choro lut ka ngai kon diale eno en me chiro lat ka Nasir teram no ko teram te loide ko kwide but jikku meten te kel ga kirme yadit gu kenno en rami mo mete kel ka dak ma char baaje dil gu jeno jen rami chiro lut ke rami je ngai kono ne me latke so cha galwa le cha gu jeno jen rami tedi rami mo mete ke duir e ko jen shunga kel ka nga chunga kel ke kuma SPLA IO ka nyok jente tin gwa de dane tuok kor me tuogoten ne ka jenta e dane chikono ngai keje so ko kuje monin tame en robo dane gu kono gwaza me mlat ke me no cha galwa le cha de wo chu kwam e masala tok cha de wo ko jen rami mo mi very important gurga je kume ka janone go bai boy lora bang gwan mo yan chana yentin kalat ka lok te bej ke kwidien wana mo chi chonga jen gwe ke je mo community no galwale waditin men mi gar cha galun ko galwale cha je gwanyo no jen ite ka yuri cha kame podcast ite ke information wan te je te de kumu ka gor ke je alo gwe je no ram kel mi mo gwe je no dong de je yen chete mu ga ju che de kana cha je yen de je yen ajen mo kwal gwe no mi china tanelu yet ya order che to bano de galwale de je wo ci community chariak kana no galwale watu yikwam dakrama char abe rar ken jikwar dang baro dial ketijen and then from there chang le decision odial le make ba galwale baje wuj ba chuterek barai now no ba galwale baje wuj lor bank tel reason mishalat chang na lat gejen we equip flexibility ka ko dong there move there woni no this is not the time ko de rande je wo chere man chala the community so ko kuje mo di en jo me di en link do badan chalat kije no tin diala ko no gorgo gwaseme gorga jeno bagalat ke order chengna men ka ngod la tok ka natanelu yet community alinga manda lat kene cha long no wuda pai kwany balat kene jenu galwale wat wi kwam men mi cha dak ma char chaja kon kwany cha men mi chaja kon luñ reyti jen so joma jenana gorno de nywa ye kel community te wi ka Nasir chikan wuda nana cha kwany natanelu yet chikan rejak ka chi nyok mnyur kan kaje chi point de ba en wuda me shawar gar shia chunen bonno chala no to man chala my community chaje nok ko te ram dit ka community dine community mi we gwar chela ran chan wo ka kom mo why not ajenu anyor ka ta dan tana ga je chan la ni kuma ka kondial jen jodan gode nyoy kel en biata ga mal bu bay